Sĕ mơ̆ng anŭn mĕt wa, mơ̆ng anai, kơmơi hmâo tơbiă pơrơngao kơ anih lăng čar tač rơngiao ñu hmâo phara kơ tơlơi hơdip. Yua hơget lĕ čar arăng hmâo tơlơi hơdip hăng tơlơi sĭ mơnia tơlơi ƀơ̆ng đĭ biă. Yua anŭn čar arăng lĕ mrô sa ñu ngă anih ñu pia giải trí. Hăng tơlơi ngă sang mơñum kơphê. Ƀôdah anih yua čŏk ngui. Pơ hiư̆m pă ană Jrai pơ ta mĕt wa. Ta khĭn pơdŏng mơ̆ tui anŭn yua dah abih bang bruă lŏn čar ană ƀôn sang ta pô. Ta ka hmâo kơjăp. Laih dơ̆ng dŏ kiă kriê ta pô. Ta kơnơ̆ng ngă hlŭn đôč yua anŭn ta ƀu dưi ngă. Anai ta hmâo lŏn čar ta pô, khua ta pô, kiă kriê ta pô. Tơlơi anai yơh. Ta ƀu hmâo phara lơi. Yua dah lŏn čar tơpơngư mơ̆ng tơña Dega ta lĕ. Hăng tơlơi hiam tloh noh. Mơsĕ čar arăng mơ̆n. Ñu anŭn mơi brơi ƀing ih lăng, Yuan pia phong cảnh anai sang anai lĕ sang ñu, ñu kơphê sang quán arăng mŭt. Sang sĭ mdrô, Jrai lĕ. Tơlơi mơñum, ƀơ̆ng, hăng tơlơi ñu kơphê, tơlơi ngui ngor, ƀôdah tơlơi pơdơi, rai mơ̆ng gleh, mŭt kơ anŭn. Anŏ sang ta ih ƀuh anai. Yua anŭn lu sang, ñu phara phara kơ mĕt wa. Anŭn ta lĕ ƀuh kơ tơlơi čar arăng lĕ. Čar ta lĕ ƀu hmâo ngă hma. Ƀuh čar lĕ kơnơ̆ng ñu ngă, kơt ñu ngă. Anih, Yuan pia khu du lịch. Anai khu du lịch kơt, ñu hmâo, ñu ngă. Nao čar anai ñu sĭ mơnơ̆ng mơ̆ tŭ ñu, sang ñu ngă 1 tỉ, 1 tỉ ñu ngă sang. Samơ̆ ñu sĭ mdrô kơphê dơ̆ng. Mơ̆ng sang anŭn. Ñu tĭng nua ih ñu kơphê sang ñu anŭn lĕ, mơ̆ tŭ ih ñu kơphê pơngao, sa kơjăp. Mơ̆ tŭ ñu mơ̆ tŭ. Pơ tơdah ih ñu mơ̆ng lăm sang hiư̆m pă, ñu mă 30 đô. Anŭn yơh, wơ̆t ih nao pơ sang ñu anŭn, lĕ wơ̆t ih ñu tĭng kŏng pih. Yua anŭn tơlơi mơneč, tơlơi sĭ mơnia. Yua mĕt wa. Anŭn ta ƀôn sang ta hơnai, ta ƀuh lu tơlơi, ta ƀu thâo krăn ôh, ta lĕ hiư̆m pă lĕ. Pô kơphê, sĕ mơñum. Samơ̆ ta ƀu mĭn ôh, arăng ngă sang hăng tơlơi hiam. Laih dơ̆ng thâo arăng dŏ. Laih dơ̆ng hăng anŏ arăng ngui ngor. Hăng tơlơi mơak ƀuh. Ih ƀuh sang. Mơi dŏ anai anŭn, màn hình ih ƀuh tlôn anai. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih lăng, tơlơi màn hình pă anai sang pơkŏn dơ̆ng. Hăng tơlơi ih ƀuh. Tơlơi mơnuih ƀôn sang. Dŏ. Hăng tơlơi mơnuih tơlơi hơdip mơnuih tơlơi ƀơ̆ng mĕt wa. Anai sang anŭn pơdơi anai. Sang pơdơi anih čar Nhật Bản. Anŭn mĕt wa. Lu sang anai ih ƀuh phara, phara kơ tơlơi hơdip, hơdip čar. Ñu hơdip ta lĕ kơ tơlơi sang dŏ, đa kram mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tui hluai yơh. Mĕt wa. Ih ƀuh anai. Anŭn mơi pơdah kơ ih anai dơ̆ng. Sang anai. Anai lĕ anŏ sang anai lĕ ñu pia anŭn, anŏ sang anŭn rơ̆ng keo ñu pơdah lĕ jing Hàn Quốc. Kơ lŏn čar biệt thự anai. Hăng anih arăng čŏk ngui mơ̆n. Sang anai. Yua anŭn. Lu mơi kiăng pơdah brơi ih mĕt wa, ih lăng ƀuh ih kơ tơlơi hơdip čar arăng, kơ tơlơi hơdip anai. Ƀuh yơh. Anai, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu iâu khách sạn. Mơ̆ng anih anai. Čar Thái, ñu ngă sang sĕ anai mơ̆n. Ƀu thâo tŭm pơrơpô prăk ôh ñu tuh ƀơi anai. Ñu ngă mơ̆n tơ jing 10 sang. Lĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng lăm anai kăn rơgeh lĕ mơ̆n. Ta pơmĭn lăng. Kơnơ̆ng ta nao mă bruă hmâo, sa hrơi mă bruă kah dưi tloh ƀơ̆ng sa sar ƀañ, dưi mŭt anŭk anai. Hăng tơlơi sang ñu ngă mơkra anai ƀă. Yua anŭn tơlơi anai tơm klông kơmơi pơdơ̆ brơi ih ƀuh klă laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip mơnuih ƀơi lŏn anai. Tơlơi hơdip sĭ mơnia, hăng tơlơi hơdip ƀơ̆ng sui hơdip, hăng tơlơi hơdip biar, mă mơ̆ng tơlơi hơdip, mă mơ̆ng tơlơi pơmĭn, mă mơ̆ng tơlơi hơdip thâo tui duah anŏ hiam. Yua anŭn mơnuih ta či biar tơlơi hơdip ƀơ̆ng mơ̆n wa. Anŭn tơlơi anih anai lĕ ih ƀuh laih, tơlơi anih anai čar anai lĕ ñu hmâo tơm ñu ngă rup ngă đĭ biar. Laih dơ̆ng ƀơi tơnao ia kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi tơnao ia anai lĕ kiăng hmâo mơnuih lu mơnuih lĕ ih khŏm mơkra jơlan, laih dơ̆ng pla kyâo, laih dơ̆ng ih geh hiam. Tơnao ia anai hmâo lu mơnuih lu. Yua anŭn mơi brơi ih lăng rup tlôn anai dơ̆ng, sĕ mơ̆n. Anai. Anŭn tơlơi anai, abih bang mơnuih lĕ hlơi lĕ ƀu kiăng tui hiam, kiăng sa lĕ mơ̆n wa. Tơlơi hiam anai lĕ. Yua anŭn abih bang yua hăng tơlơi mơ̆ng gir kơtir mơ̆ng bruă mă. Hmâo prăk ih dưi ngă yơh. Hmâo kơnơ̆ng ih hmâo prăk ih hmâo mơnuih kăn dưi lŏ ih hmâo khŏm hmâo kơyâo lu, hợp tác čar dih, hợp tác čar anai, ih dưi yơh. Anŭn anai tơ Việt Nam hơnai hiư̆m pă. Ñu kiăng ngă bruă hiư̆m pă ñu lĕ. Kiăng kra sân gôn. Pơ sân gôn lĕ hiư̆m pă pơ ană ƀôn sang ƀun ƀin. Mă lŏn ala ƀôn sang. Pơ ƀôn sang mă lŏn ala ƀôn sang ngă sân gôn hiư̆m pă kơ ană ƀôn sang ƀơ̆ng. Pơ ñu mă prăk mơ̆ng pă ñu tuh jia. Kơ kơnuk kơna, lŏn kơna, lŏn čar, ñu kiăng hiam. Pơ mơ̆ng ƀôn sang ih thâo čem tơ ñu anai yơh. Pơ ñu mă lŏn ană plơi pla, đa ngă sân gôn, đa ngă sân giải trí, đa blơi lŏn ană ƀôn sang, ñu gŏ lŏn ană ƀôn sang ñu hiư̆m pă. Đa 20 héc, 30 héc dih. Sân gôn lĕ 10 héc kah, tui jak pô sân gôn. Kơnơ̆ng anai, samơ̆ ñu ƀu mĭn ôh kơ tơlơi tương lai ñu pô. Yua anŭn thường thường mơnuih Việt Nam ñu suy thoái kinh tế. Leh dŏng thâo đĭ čar ôh ñu ƀu thâo mơ̆ng arăng. Anŭn anai čar arăng lĕ, čar tač rơngiao, ñu hmâo tơlơi lu kơ tơlơi anih. Hiam, phara, phara, kơ tơlơi čar arăng, tơlơi hơdip mơnuih phara mơ̆n, kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng răm đêm mơ̆n. Rĭm čô mơnuih đa đa tui ih ƀuh ƀing mơnuih, anŭn, Israel, Palestine hlâo dih lĕ, rơnŭk ñu lĕ, kơnơ̆ng hyu kiă triu. Pơhiăp đôč yơh, hmâo tơlơi hơdip. Lĕ kơnơ̆ng kăn ƀơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ mơ̆n, kơnơ̆ng ƀơ̆ng mơ̆ hiư̆m pă. Ia sơmô ia, ia sao bai anŭn. Ia sơmô đôč yơh. Leh dơ̆ng ƀơ̆ng tơlơi boh. Hơpơi đôč yơh. Ngă ƀơ̆ng, leh tơm či ñu pla mă boh tơwơ anŭn. Leh čơ̆ uă, kiăng ƀot, leh dơ̆ng brô̆, ngă ƀañ kơpŭng, ñu ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ anŭn tui hơnă ƀôn sang ta. Rơnŭk tơ anai, rơnŭk anai hiư̆m pă. Rơnŭk anai ta khŏm ngă pơdai, rơnŭk đưm, yă, ta đưm dih hmâo ngă pơdai. Ngă mơ̆ng kơ anih ñu đôč. Tui mơ̆ dŏ anŭn, ih lăng tơbiă mơ̆ng anih mơ̆ dŏ pơ čar Thái anŭn. Thâo ƀuh anih ñu mơ̆ng ngă pơdai ôh, kơnơ̆ng tơlơi giải trí, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đôč. Samơ̆ anih thôn quê ñu dih mơ̆ng ngă pơdai. Ñu anŭn ƀă. Anŭn mơi ƀuh phara, phara kơ tơlơi hơdip kơ kơnung djuai mơnuih ta. Tơlơi hơdip grăp tơlơi mơ̆n. Anŭn mơi brơi ih, sang ih lăng ih sang, kơ tơlơi arăng kra sang ih. Tơlơi djăp djang, mơi ƀă. Tơlơi mơak, tơlơi arăng tui ĕp, tui duah, tơlơi Yuan pia giải trí, hăng tơlơi sĭ mleh, hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, ñu ngă mơsĕ anai. Anŭn anai tơlơi rup màn hình pơtlon anai ƀuh leh. Kơ tơlơi anai lĕ, anai hmâo tơlơi mơak. Tơ anai, ƀuh yơh. Ƀing Yuan anŭn tơlơi anih ñu iâu, pia ñu iâu màn hình, hoạt hình. Tơlơi arăng pơhiăp hơđeh, ngui ngor. Ñu hmâo tơlơi mơak mơsĕ anai mĕt wa. Rơnŭk anai ƀu hmâo tơlơi, ƀu hmâo pơiă pơyong ñu ngă. Kiăng arăng tui duah, tui lăng hăng tơlơi mơak. Yua anŭn. Yua snăn mĕt wa ah, mơi brơi ih ƀuh lăng kơ ƀiă mơnit, ƀiă mông anai lĕ tơlơi video, kơ mơi pơdah, kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Leh dơ̆ng tui duah tui lăng kơ tơlơi hiam klă anai. Rĭm čar mơnuih ta tui ĕp, anŏ mơak klă anai tui ĕp. Anŏ rup anai. Ta ƀu hmâo pơ tui ĕp kiăng tơlơi jơlan anai yơh, rĭm čô mơnuih, ta kiăng hmâo tơlơi mơak. Hăng tơlơi hiam klă ih ta kiăng. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng video anai lĕ, hăng tơlơi ta pơmĭn mơ̆n. Pă nao pă dŏ, ta ƀu hmâo ĕp tơlơi sat, ta ĕp tơlơi hiam sel. Yua anŭn ƀă. Anai lĕ ƀơi rup pơtlon anai dơ̆ng ih ƀuh kơ anih tơlơi rŭng răng ƀơi anih čar Biển Đông, hmâo tơlơi blah ngă, ayŏng adơi, mơi brơi rup ih ƀuh anai. Anai. Hlâo dih. Rup Trung Quốc ƀơi anih Biển Đông. Hmâo tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi tuh kơ tơlơi tâo. Anŭn kơ truh kơ lŏn čar, rup kơ anih čar Mi NATO. Hmâo prăp met ling kơhan dơ̆ng. Hiư̆m ta. Đah lu mơta ta ƀuh hiư̆m pă anai kiăng truh hrơi anai leh, tơlơi rup anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă. Anai prăp met kơ tơlơi hơ̆k mơak Noel, hiư̆m anih mĕt wa. Tơlơi giải trí arăng lĕ, ră anai hiư̆m pă, tơlơi mơak, leh dơ̆ng tơlơi kiăng tơlơi hơdip. Anŭn mĕt wa anai hlâo abih mông leh kâo bơni abih bang kâo brơi ih lăng toàn cảnh thế giới anai hiam klă, kơ lŏn čar arăng thâo sĭ mlĕ tơlơi abih bang bơni ră ƀă anih ră plơi.